Herhangi bir nedenle Snorofix Micro CPAP burun aparatının sana göre olmadığını düşünürsen 90 gün içinde Snorofix hesabına giriş yap, iade talebini oluştur ve ödediğin parayı son kuruşuna kadar iade al. Snorofix Micro CPAP burun aparatı bir kez kullanıldı mı başka biri tarafından kullanılması hijyenik olmadığı için Snorofix aparatını geri kargolamanı istemiyor. Sadece neden memnun olmadığını açıklayan kısa bir yazı ve aparatı makas ile parçalanmış bir resmini Snorofix hesabına giriş yapıp destek sistemini kullanarak yetkililere göndermen yeterli. Snorofix hesabından bahsetmişken bu hesap sipariş veren herkes için otomatik oluşturuluyor ve siparişiniz onaylanınca giriş bilgileri SMS ile cep telefonunuza gönderiliyor.